Dvni tá lúnshìlv́m gvray mòngkà nø Luka lèga 11 tut 37 ciq kèní 41 ciq høq. Farisherì svng ngv̀nò we. Yesuí kà shø̀n dv́ng bǿà kvt Farisherì tiq pèí ang nvng v́mpà v́mlv́m Yesu svng gòe. Wekvt ang gungá mì nø v́mpà v́mlv́m nv́m rònge. V́mpà màv́m vzv́ng Yesu nø vtúng vl dø wūl mvciqshì we svng Farishe pèí yv̀ng bǿà kvt ang dàe. Wekvt vkàngpèí ang svng, akvt Farisherì namaq nø gwìng nvng bvnrì vtv́nglvp wa èzv́ngnønge. Iwe namaq vdùngrv́m nø tvrv̄mlv́m nøt nvng mvgv̀m mvshvla we nøt dvng èzø̀ngnønge. Angdv́r rìé, vtv́nglvp mv́nò pèí nø vdùngrv́m gø mv́nò we mví ma. Iwe dvshàrì svng èzí daqnøng ke vdúngrv́m mø v̄lrì mv̀ng èzínøng. Wekvt í dv́ngte nø namaq dvpvt múngshè we í lònge. Gvray mòngkà ètá lónnøng we shvngbe kaq svng gvray í laq èshvmv̄nnøng.